I ma pesta na naeng ro, mungkin si Raja Marsundung, boruna dohot berena na adong dipatupa tugu ni ompunta na bolon i. Jadi mauliate ma, nunga ro hami dison dohot pasahathon las ni rohanami di na marpesta bona taon sekaligus ucapan syukuran, i ma pinompar ni ompunta Raja Tuan Nagani. Jadi mauliate ma, nangkiningan nunga taruli hami marsipanganon, gabe pasupasu na uli ma i gogo mangulahon angka ulaonta i tu angka ari na mangihut. Jadi naeng pangidoannami ma di hamu pargondang nami, asa marmula do inna angka na marmula, baen hamu ma jo gondang mulamula i, asa manortor hami dison sian punguan ni si Raja Parsuratan, boruna dohot berena, sekaligus dohot punguan ni si Raja Marsundung. Mauliate ma. Horas, horas. Jadi mauliate ma. Jadi ala laos dison hami, laos sekaligus ma annon hupasahat hami. Ni on jolo asa langsung dipasahat. Sidua nami do, molo tung sadia pe na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, na dohot hami marlas ni roha, las ma roha ni pinompar ni ompunta Tuan Nagani di sidua na saotik na huboan hami on. Jadi alani asa ro hami pasahathon tu panitia nami, baen hamu ma gondang liatliat i, sekaligus ma dohot sombasomba i. Asa ro hami pasahathon. parsuratan tu joloan ni ari. Asa martambatamba marsangap raja parsuratan sian tatangiangkon songon naung dipandar nangkin. Adong rencana na uli ima di tugu raja marsundung. Sude ma hita satahi saoloan na pasauthon jolo ni asa marsangap Debata jala na pasupasu hita. Songon i ma mewakili pengurus nuaeng dison. Boti ma sian hami, mauliate ma.